Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lunlam Arjan along kacheparjan theknei abangpi akehaipi Barsha Beypi, alangli penang an Karbi Lunlam Arjan along cheparjan un-et aphi puthot non Karbi Lunlam Arjan kimi along cheparjan pon-ikji do. Labangso Lunlam Arjan amen lake Jong Nangne. Jong nangne, jong nangne, kaholo jong nangne. Aitung arel kedo nangne, sochi lang nangne. Labangso Lunlam Arjan along cheparjan dun abangphu lake nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi Lunlam Arjan mate Karbi Lam Arjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Romen Teron. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepi, lunsepi Akangsha Enghipi. Labangso alunjir, alunjir alamthe lapen ate-ot kipi abangphu lake akehai Dharmesh Teron. Labangso alunjir music kasemar abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Horen Tokbi, alangli lake Behai Studio pen. Labangso Lunlam Arjan nonsi cheparjan pon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lunlam Arjan Ser Production Music YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke video sitame lang-ik mesenji. Karbi Lunlam Arjan along cheparjan dun theknei abangpi akehaipi Barsha Beypi, alangli penang an Karbi Lunlam Arjan along kacheparjan pon do pon-iklo. Alangli cheparjan dun do-an Karbi Lunlam Arjan sitame lang-ik mepikpik. Alangli kacheparjan dun do-an Karbi Lunlam Arjan amen lake Nanglitum alangli kacheparjan dun do-an angbong pen ko labangso Lunlam Arjan kelangsi nanglitum ning kachingsam-ik nai along comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.